Balik na sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, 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 good morning. Terindog. Morning Hirit, programang maugma, pamparelax pagkaaga, mga baretang maiinit, mga pangyayari sa kapalibutan maging sa ibang nasyon asin sa kinaaban. Ay, gusto ko yan. Serbisyo publiko asin kamugtakan kan panahon. Igwa kita ka iyan. Kaya na talaga, Henry M. Kaya gusto kita. Wala nang iba. Ang lalaking hindi inuumaga. Sa programang ini, bawal ang kidi, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-morning hirit. Ngunyan, uya na si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Walking on sunshine. Wow, it's gonna feel good. Ngunyan palan, ditnas na ang diferensya mga tugang kang diesel sa gasolina. Ano? Piso na sana gayon o 150 gayon o dos na sana. Gari madali na gari madali na mga tugang na magkapareho na ang presyo kanduan. Namali siya nindo yan. Namali siya ang tabi nindo yan kamo na mga paraan tabay digdi po sa indong programa ang Morning Hirit. Namali siya nindo. Sige, hindi ako na malisyan. Ako na malisyan ko kaswapon. Mas maray pala naman yung bakal na lang kay auto na di gasolina, di. Dahil pang masyadong kung sa danyo sa kapalibutan. Buda, mga tugang, mas dit pang maintenance. Majing kari ang presyo kan di andip. Mga parantabay. Pakitext daw tabi nindo ako kung pera ang diferensya dyan sa lugar nindo. Dito naman sa nang diferensya. Pero kaswapon, pigiling ko, garo piso, gayod o less than 2 pesos. Ang diferensya kan unleaded. Mga tugang, dumantabi sa diesel na ordinary. Ay tapos na kita. Dahil naman na yan, kampanahon mi ka ito. Grabe kung kampanahon mi ka ito. Kaya ito, ang distansya kaan, mga nasa mga nasa 12 pesos. Mga nasa 12 pesos ang diferensya kaya ni. Tapos naging gari 8, nag-10, nag-5. Ngunyan, dili nga na, dit na sa napareho na mga tugang ang presyo kanduwa. Ipailing ko dot kay boy, Ipailing ko dot kay boy mga tugang ang presyo kan gasolina, buda kan diesel, So otong XCS buda so ano itong saro? So turbo, Iba na di, Iba na ngunyan ay napangyayari nga niya ko ini sa Maabaka. Dahil naman makabalik yan sa dati kayo dati. Nga kumarayo ang agwat kang gasolina sa diesel. Pero dahil naman yan, Pero dahil naman yan gayon mangyayari. Pero diretso na yan, Mga tugang naarog ka ng sitwasyon. Kaya baka mga tugang pag-abot kang aldaw, dahil nakitang diesel na sasakyan. Puro na yan diesel, gasolina, Inda, kamong nag-antabay ngunya. Adik, ilinga daw tabi, ramduma daw tabi nindo. Good morning. Terindog na po, terindog. Good morning, Ronald Baldo sa Technical Department, Newsroom News Director Mar de la Cruz, sa Luwas Mega Force Patrol. Panginginot po ni Chief Reporter Jimmy Nazalita, Karen Ala, Joshua Bino, Alar Mario, Angel Mustasa, Sindio Marbier, Sering man mga tugang sa Manibela. Kasabay niya to dyan si Boy Mata, ang mata ng DCGB sa kalsada. Si Tokayo, Henry Boy Mata. Tokayong Boy Mata. Yan, the best man si Tokayo. Basta baga mga Henry Tultol, di mo naman siya na Ronald. Di mo naman siya, basta mga Henry Tultol tabi yan, kadakla. Kaya pero nata daw ta pag Henry, nata daw ta kamuruyahon. Totoo yan. Ano? Hindi totoo yan. Basta garyong na malisyan ko Gari ka pag natano pag Henry ta kamuruyahon ali. Kamuruyahon ki mga amigo bago.
kamuruyahon ki basta gari kamuruyahon daw ki sumanga lalo ko sa mga aki-aki pa kamuruyahon daw. Ano pa rin, Ray? Lalo na ang Ray. Ang mga nagupon sa Ray, basta may arway, kamuruyahon daw yan. Pasalamat kayo, magpasalamat kayo sa Panginoon sapagkat siya ay kabutihin, sapagkat walang hanggan ang kanyang awa. Magpuri kayo sa Diyos ng mga Diyos. Kayong lahat na sumasamba sa Panginoon, magsiawit kayo at ipagdasal siya sapagkat walang hanggan ang kanyang awa. Daniel 3:89-90. Yan Paring Ray, I love you hon pade. Maray na agad tabi pade. Kumusta lamang kita dyan? May mga birthday ngon yan. Happy birthday, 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 happy birthday. Mga travelers natin, ingat-ingat po ha. Good morning tabi sa mga nakatutok sa 106.9 WGB Tabaco City sa Tuya ini. Yan, WGB Tabaco sa panginot po ni Station Manager Dexter Velez. Good morning na sa Indo nga min. Kumusta lamang kita dyan? May mga sa mga birthday celebrants pala ha. So mga birthday celebrants pala natin ha, kwantabi ha, i-text po sa inyong mga greetings sa 0928-777-5548-0966 203-0034. Kumusta lamang kita dyan? Ang sa tuya tabi na mga kwan natin ha. Ang sa tuya tabi na mga birthday greetings. Dahil pagpaligtason, babasahan niya to yan. Papasadahan niya to yan mga tugang hindi po sa tuya na programa. Ha? Ano ining bareta na may nasulo da tabi na kwan? Ano ini? Na barko dyan sa kwan? Santo Domingo? Ano nangyari kay ini? Sabi mga tugang kan Philippine Coast Guard, in close may koordinasyon tabi sa Bureau of Fire Protection, pinag-aaram da tabi ang kausakan sulo may kinaraman sa LCT Lily Princess sa sarong private na port dyan sa barangay San Isidro, Santo Domingo, Albay. Sa kabaga, sigun mga tugang sa press release na ilinuwas kan Philippine Coast Guard sa Bicol, nagkaigwa po ki pagresponde ang mga pagriba asin ang Coast Guard Substation Legazpi. Yupan ma-determine ang CGSS Legazpi nag-inform sa Bureau of Fire Santo Domingo may kinaraman po sa insidente na ninkalayo kung kaya mga tugang nakipag-coordinate man sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office asin sa Marine Environment Protection Enforcement and Response Group para po i-monitor kung igwa ki mga ki oil spill asin hazardous chemical na nag-leak sa sinabi ng lugar. Sa initial report, nagsasabi na on fire or nagpuntabi sa vessels galley. Gabos na mga crew members na evacuar ini. Mantang sarong crew member ang nag-sustained nin minor injuries. Asin dinara po sa Bicol Regional Hospital. Si Angel Mustasa pala na nag-post ka ini. Pangyari sa mga bakadi. Grabe man iyan. Grabe man iyan ang mga pangyari nga di. Imagine niyo ang kasabar ko nasusulo pa. Ano daw ang lat-alaton ta ha. Lat-alaton ta mga tugang ang kuana. Lat-alaton tatabian ano ini? Hanatalaton tatabi ang resulta. Mga tugang kan investigasyon kan Philippine Coast Guard. Kung ano ang resulta kan sinabi ng pangyayari. Yan. Alright. Sige. O bueno, aramon ta na mga tugangan. Buena manong bareta. Hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Buena manong bareta sa Morning Hirit.
Alarmario po sa Buena Manong Report. Good morning, Paring Al. Pasok, anong latest dyan? Good morning, Pade. Gusto man mamatian ngunyan kan mga paraoma, para tanom, an presensya kan gobyerno sa mga bagong ilihidong opisyal magpoon sa probinsya asin digdi partikular sa Legazpi City. Kan mga enot na administrasyon at least igwaman nin mga pigpapanaong gamit panguma, gamit pangtanom, abono minsan, asin mga pananom na gulayon. At mga paraoma, para tanom ngunyan, kadaklan, balik mangyaray sa tradisyon na sistema nin paguma dahil talagang kulang man nin mga makinarya siringkan ibang nasyon. Oh. Kaya ngunyan iba na naman ang administrasyon digdi sa lokalidad. Panibagong paglaom naman ang mga paraoma atin para tanom. Nagalat sinda kung ano man ang mga programa lamang para sa inda kan mga bagong opisyales magpuon sa probinsya asin digdi sa Legazpi City lalo na. Sa Legazpi, ang chairman kan Committee on Agriculture, dati man giraray, si City Councilor Ismael Buban before. Yan pa niyan bukas ka na informasyon, digdi sa luwas, Alarmario, DCGP. Salamat, Paring Al, sa mga bareta ngunyan na pagkaaga. Nagdadangog ka mo kay Henry M. sa Nyan. DZGB. Yes. Always number one. Always at your service. Duwang kita kay Karen. Alas 5:20 oras mga tugang sa Pilipinas. Ramon tadawan mga kakaibang bareta ngunya na pag-aga. Karen, good morning. Pasok. Morning, VP. Titiripunon kansang bunian panlalawigan ng Albay ang gabos na mga department head as in Local Finance Committee kan Kapitolyo Provincial sa Lunes, Petsa 14, tanganing paghururunan ang mga alaman sa fondo as in programa kan Gobyerno Provincial kan Albay. Ang meeting na ini, papamayuhan ni Vice Governor Diday Ko, kaiba ang chairwoman kan Committee on Budget and Appropriations sa si Board Member Attorney Melissa Abadesa, asin mga miyembros kan sanggunian panlalawigan ng Albay. Kautuban kaining magiging meeting, nadiskutiron kan Junta Provincial ang mga proyekto asin prioridad kan Gobyerno Provincial kan Albay hali sa mga department heads asin ana annual audit report kan Commission on Audit o COA. Sa meeting man na ini, digdi naman gigibuon ang pagpaabot ng komunikasyon kan Committee on Budget and Appropriations sa mga Local Finance Committee na iyo ang Provincial Treasurer, Provincial Budget, as in Provincial Accountant, tanganing mapreparar ang kasimbagan sa pondo kan probinsya kung pira na sanaan natatada, as in pira paan makakaya kaining, kung kaya pinaga-in kanyar man digdi VP Henry, ang mga paaguhan na board member na mag-aratin din sa nasabing meeting, tanganing mapamiliarize maninda ang approach to unusual na sistema kan sanggunian pandalawigan ng Albay sa mga siling kaining meeting. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. Sali dyan sa luwas. Sandali lang, Jimmy. Ade ka magiro. Taon ni kaya garing. So, naka-queue. Naka-queue. So, pag-asa, madali sa lahat. Naka-queue ang pag-asa para po sa latest na ay, sandali. Ay, nako. Ay, sana nga ni lugod ito. Madali lang, Jim. Naka-queue. So, pag-asa kasubago eh. Napindot ko. Madali lang. Munta daw kung kumusta lamang ang magiging kamugtakan kang panahon. Ngunyan tabing aldaw na ini. Friday ngunya, Ronald. Huwebes pa sana. Huwebes pa sana de. Agon ako Friday na. Anong pizza ngunyan? Good morning, Pag-asa. Good morning po, sir. Ay. Miss Alexis. Apo, sir. Good morning. Apo, sir. Good morning po. Kumusta katabi ngunyan aldaw? Okay man, sir. O, natangon yung kapasan namin na... Magmahon. Magmahon ka? Opo, sir. Natangon yung kapasan namin na duty. Ay, ako sa Manila ako last week. Kaya daw.
Ako talaga, nagapod akong atab. Pigabangan ko na. Bakit ka lamang ang duty? Yes, sir. Maging maog malamang aldaw tangon yan. Opo. Ay, magmao naman ako. Nag-upload na so favorite caller ko. Ako nga niyo man. Gali, nagkaburo kag naman sa mga tagaligaw kay ningon yan aga. Ay, opo, sir. Oh, sige tabi, Miss Alexis. Ano ang latest forecast? Go ahead po. O, para po sa magiging kamugpakan ng sa tuyang panahon, ngunyang Petsa Gs ng Hulyo, araw ng Webes, ang southwest monsoon ang patuloy na nakakaapekto sa atin sa Bicol region. Inaasahan niya to na itong southwest monsoon or ang habagat ang magadara ng bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganurong kalangitan na may pulo-pulong pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldol na mamamatian sa buong Kabikulan ngunyan na aldaw. Ang tigatayang agwat ng temperatura ay maaaring umabot ng 26 to 32 degrees Celsius, particular na ito sa probinsya ng Albay. Maluya sagkod sa moderatong duros na hali sa Timog Kanluran ang iiral at asahan natin na ang kadagatan ay magiging banayad sagkod sa katamtaman ang kusog ng pag-alon. Sa ngunyan, igwa po kitang monitor na low pressure area at huling nahiling sa layong 540 kilometers northeast ng Itbayat, Batanes. So, medyo halangkaw na at harayo na para magkaroon ng direct effect sa Bicol region. Maliban dito, sa LPA na to, waraman kitang ibang tiga-monitor na weather system. And nag-expect kita na possible may mabilog gilayon na LPA in the next week. Ali, ano po si Alexis Rivivar, kang Pag-asa, Legazpi, ang nagbabarita. Ako nga ni Miss Alexis, gari, igos akong nabibilog na LPA. Kaya lang din hanggang nabubuo. Anong LPA yan, sir? Iapon ko sa imo saga naman pag-duty ka, ha? Explain ko sa imo saga, yo. Yes, sir. Yeah. Abangan ko sa aga. Sige. Bye-bye. Salamat. Ingat. Sige po, sir. Thank you po. Good morning, Miss Alexis Ruivivar, mga tugang sa Kamugtakan, Kampanahon. Jim! Good morning, Jim! Ano selling mo, Jim? Hindi mahirap mahalin. Oo nga eh. Gari, talaga may namumuong low pressure, Jim? May namumuong low pressure eh. Interconvergent zone Kaya ang gari, di pa na-develop? kon kan mga panahon. Kuan na yan. Kon kan mga panahon na kay ka pa, nagluwas na yan dyan sa Pag-asa. Latos ang taga. Nabutan kan, karinyo brutal. Okay. Tumang. Sige, ano ang latest dyan? Go ahead. Tigahapitan mo. Pag tigahapitan mo, tasayang Deka, ang mga barita. may sana makaaram ka? Araw ka ng mga karakter na kuhan mo. Deko lang, Jim, ang magiging tabang mo? Ha? Deko lang ang magiging tabang mo? Abo, maibog ako ka. Deka lang mag-broadcast. Pika para broadcast mo garing eh. Oh, Sa bagay, ang problema lang, kung ikalang kay kahuron, bako na ako, problema na talaga. Ade? mga ano rin daw, kuhan ta sa ligsigon takon, ano mananggan. Madapay daw ako dyan. Sagin-sagin ako na Sagin ka mahanap ikamugtakan, mapalap ka maraot ng panahon na rin. Tagadigdiyan sa ligaw pa lang. Oo, taga dyan sa ligaw. Pero sa pagiling ko, the best yan. Ako sa linggo. Sa Garimabuton. Ayun nga, mabuo talaga.
Pero gari nagsisisi ka ah. Gary, may diit. Ayun na sa'yo mo. Oh, sige, anong latest dyan? Go! May schedule na bibi para sa eleksyon sa Liga kan mga punong barangay. Oh, Digdi sa Albay. oh, Nagluwas na so Liga Nacional. oh. In-schedule sa Hulyo 18 next week, Biyernes. Aha. Eleksyon na naman. Oh. Nian naku ang informasyon kan DCGP News kay board member Brian Arandia. Siya ang temporaryo na inkargado Oh. dyan sa Sangguniang Panlalawigan habang dahil pa nakakapagkonduser ng eleksyon sa liga kan mga punong barangay. Aha. Matatandaan ang original na nagkakapot kan liga kan mga punong barangay. Iyo si Isyam Ismail na alkalde ng Ngunyan kan Ligaspe. Naguminanak ka nakaaging eleksyon. Ngunyan supposed to be ang Vice President kay ni si Dennis Misulanya at Barangay Kutmon. Iyon matukaw kutana. Alagad gumina naman ini bilang konsyal kan Kamalig. Oh. Kaya nangangay po na magka-eleksyon an liga kan mga barangay si Isay an marepresentar kay ni sa Sangguniang Panlalawigan. Yun ang God. Na ipaabot na tulos ini duman sa Liga Nacional. And nag-response na tabi BB. Iguana nin go signal, iguana nin schedule. And anday tayo singo niya na kung si Isay unofficial na mga makarandidato. Tawara man nagluluwas pang mga pangaran, although digdi sa kuyang area, Aha. sa 3rd district, although dahil pa man siya nagkukonfirmar, pero nagmanifestar na pigkukonsiderar niya na pwedeng lumaban siya, pero may mga pinagkukonsulta pa si Aha. Ligaw ABC Federation President Steven David. Ayun. Okay. Oo. Kung mag-decider siya, mag-confirmar na iyo na, Oh. o di yun ang pwedeng magkandidato, hali digdi sa 3rd district. Si Say pa daw ang may interesado, ano? Yan sa 2nd district. Sa Legazpi, di ko nahapot si Councilor Milabal. Oh, eleksyon na next week. Oh, Di ko nahapot eh. Di pati kinakakahapot sa pag-iribat ako interesado si Councilor Milabal. 1st district, wala man yung nagalutaw. Wala man. Oh, yun, Oh. baka nakantabay si mata na ito. Honorable Mata na Milabal. ito. Oo. Oo. Kaya maraman na to doon sa iya. Mata na ito. I-chat ko lugon mo niyan. I-chat ko Oo, lugon mo niyan. tanganing maaraman na kung ini first heard pa sa na ini. Oo, Press oo. kong informasyon ini tabi bibi. Yeah. Na iguana ki schedule. Oho. Sa tulong liga, LMP, PCL, ini an mainot sa ABC. Oho. Oh, yan tabi bibi. Abangan Yes. na lang kan sa tuyang mga paglaagi kan mga aldaw si Mana. Kung si Irisay an magralaban si Isay an magmatukaw Sangguniang Panlalawigan bilang ex-officio member kan mga kapitan. Yan tabi bibi an sa tuyang informasyon Jimmy Nasalita, DCGP News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwas. O ba, nagluluwas ng mga ayan kayang manggagana dyan, yupan matuko na board member sa Sangguniang Panlalawigan hanggang sa last term ninda bilang punong barangay. Ha? Yung tabi yan ang kwan dyan. Kaya ang benepisyo dyan na makukuha mo, halos pareho tabi, mga tugang kan, mga ilihidong opisyal na mga board member sa probinsya kan Albay. Kaya lang, garing magastuman o garing. Garing magastuman eh. Garing magastuman o garing ang pagdadalaga na board members. Ang pagdadalaga na pamayo kan LMP. Liga, ano nga ng LMP? Ani LP pala iba man sa mga councilors ito. Ini Liga ng mga barangay sa probinsya kan Albay. Pero ayan, na kapitan na dapat makuha mo ang suporta
Kuan ba kaya kada munisipyo may kuan yan, may ano ini igwa liga sa sanggunian. Yan iyan mabuto sa sendang representasyon diyan sa sangguniang Panlalawigan. Angel Mustasa, may dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Angel, good morning, Angel. Good morning, VP Henry. Good morning sa tuyang mga paraan tabay. Binasa mo na sa report ko? O di, agibon muna sa nantig. Iyan ang report. Salamat po. Pero post ka na pa, no? Kaya nainutan ka. Nainutan na nga ni kita, VP. Nainutan na nga ni talaga. Nainutan na eh. Sa kabaga. O di ba, Anyways. iba na sana? Iba na lang. Opo, VP. Sa masunod, di mo nga pag-post. Kundi nainutan na kita eh. Ang sabi mo pag sa kuya, pag may interview, maski dahil kitang Anya, i-post tulos. I-post tulos. Taga din na, pati sa iba, nakakabasa naman. Sa translate na. Oh, nganing masurat naman indang niya na aga, di ba? Okay, sige, go. Anyways, VP Henry, good morning po. Good morning sa yung mga paraan tabay. Sa mga dugang tapang bareta, sunod-sunod ang nagiging accomplishmento kan Legazpi City Police Station sa pagkakaarestar kan mga personang may nakakahambang na kaso as in konsideradong wanted person sa syudad. Oh. Patunay ka ni VP Henry ang pagkakaarestar naman sa 57 anyos na lalaki na kaibahan sa listahan kang arrest of other wanted person ka nakalihis na aldawa. Sigun sa Legazpi PNP, si alias Pepito may agom as an residente kan barangay Orosite, Legazpi City an inarestara kan mga personahes kang Sobina as in warrant division sa panganata ni Police Staff Master Sergeant Joey Bunacua sa kusog naman kan mandamiento de aresto na ipinaluwas ng Municipal Trial Court in the city dahil sa kasong pagbayolar sa Presidential Decree 1612 o ang anti-fencing law. Nasa 36,000 naman ang pagrekomendar na piyansa kan korte para sa iyang paramientas na libertad. Sigun na sa Hepatura, inaiperanom naman sa magkakanigong proseso as in dokumentasyon ang nasabi nga persona bago ini formal na ipig-turn over sa Bureau of Jail Management and Penology. Iyon. Yan po, Aha. Henry, ang mga dugang tapang informasyon hali sa luwas. Angel Mustaza, DC Tribune News. Salamat, Angel, sa report. Hali dyan sa luwas. Yan, ha? Sige, sandali lang Joshua. Alamin muna natin ang mga headlines in the morning. Digdi po sa tuyang programa. 5:36 na. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Ano kaya mga tugang ang latest ngunyan sa kamugtakan kan sa tuyang nasyon? Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Headlines ko niyan, Presidente Bongbong Marcos siniguro na ang kabus na LGU magkakaigwan in patient transport vehicle ngunyan na 2025. DepEd, target na makapagpatindog nin 15 o 15,000 na classroom sagod sa masunod na taon 2026. Presidente Bongbong Marcos inako ang rekomendasyon kan Local Water Utilities Administration may kinaraman sa issue kan serbisyo kan prime water. Mantang pinagsasabing dahil man in intensyon ang Malacanang na maimpuerto sa nasambit na kontrobersya si Senador Mark Villar. Ano Barangay asin Sangguniang Kabataan voter registration gigibon sa Agosto para duman sa mga 15 hanggang 17 anyos na maboto sa Disyembre 1 2025 asin man duman sa mga gustong mag-transfer, magpakurihir at iba pa. Yeah. Mga bagong kongresista nagbilog ng bagong block sa Kamara de Representantes. Kasabay si Congresswoman Crisel. Duman sa grupo ni na Congresswoman De Lima. Ay, wow. Oo, bagong block sa Kamara. Bagong block. Alright. Minority block sila pare. Opposition block. Basta nakapangaran ninda sa West Philippine Sea. Okay. Oo.
Department of Energy, pigbabantayan ang posibleng kartel sa mga kumpanya ng petrolyo sa nasyon. Pagwalat ni na Senador Kiko Pangilinan asin Bamakino kay Senador Risa Ontiveros, makabigla sigon sa sarong political analyst. Pagano? Winalat si Risa Ontiveros Ni Kiko. ni Kiko sa ni Bam Tan sabi, Natada. si Bam, buda si Kiko, nagsabay na sa mayoriya kan Senado. Nasa mayoriya na. Nagpirma da duman sa sarong manifesto garo ito na pinasuporta sa liderato ni Senador Kis Escudero. Posible mananggad. And sabi man ni Risa, di ako nahi-heart sa pagwalat ako, tamay kanya-kanya man ngayon kaming mga desisyon. Posible mananggad pa rin. Si, naman mo ka magdalagan si Chis na Vice President? Si ba makina baga so kaninda? Although, dakol na nang hinayang ta, iyong ay ko tanian panahon na mabubuhay giraray so liberal. And sinda ngayang kuta, magiging sarong makusog na minority sa Senado. Sa Senado mananggad, adi. Sabi ni Risa, ako kaya maninindugan na independent na yan, senador. Alright? War on drugs. Yeah. Nangyari. Konektado sa isabong si kung kay Secretary Rimulya. Dahil dyan, ang sabi ka Malacanang, dapat na paiwason ang investigasyon sa mga nawawarang parabulang na naimpelto sa Duterte drug war. Grabe ang nangyari ngunyan sa Pilipinas. Ang banner story, issue kan mga hugador, parabulang, sabungero, sisigan mga embelto man ang ganyan mga nasa likod kang pigkaparataram na mga darakulang persona darakulang tao. Sa dating uwis na chairman ko niyang kampises, so nagtaimutik na. Maglos yung ebidensya, tanong dahil ngayon ka maglos, magpundo ka na. Di ba ka? NBNCTE scam, whistleblower na si John Lusada, pinalibre na sa New Bilibid Prison after 3 years na imprisonment. Yung mananggad pa rin, nakulong mananggad yan? Nakulong, pero natatapi na libre siya? Na-serve na sa minimum. Minimum na? Na-sentensya. Natapirang taon tapos tinawan siyang parole. Kunya nini, 6 years to 10 years. Okay. Imprisonment. Dahil duman sa sabi graph, in corruption, sabi inaward sa tugang, so sarong public land. Bako, pading man iyan so whistleblower ka to sa CTE? Iyan so nagbulgar kan alam ka na presyo po na surulan. So anong broadband? Broadband? Sa panahon ni Tita Glo. Back off ngaya. Nanomno ka ito? Ini so nagpara-expose whistleblower. Siya lugod so nakulong, pero ibang kaso? Ibang kaso. Kaya sabi, linakaw ngaya, linakaw. Linakaw ngaya kan mga kalaban. Pero ngunyan, ang sabi kan, kinumpirmar kan New Bilibid Prison na release na ini. Pinalibre na ini kan Mayo pa. Ano pa, under parole siya? Provision? Parole. Ayun. Okay. So, yung bibig mga election. Ayun pa man ang Pasko ko tano. Okay. At dyan, kan TYS Enterprises, tanapos na Mr. and Mrs. Raul at Marisa Calio. Dyan sa Oros at Legazpi City. Basta radyo, IPYS niya yan. Tanda po sabing konektado ko mo maski na yung load. From Newsbase, hindi po si Mardila. Good morning. Thank you, Paring Mar, sa mga headlines. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Mapun kita na sa pag-asa. Punanta naman sa pag-asa. Nagapun na kita. Magapun. Gusto ko na naman kita magapun sa pag-asa. Pagkatapos si Padingmar, sabi, di ka na nga magapun, sabi ni Ronaldo, ka na nga ito. Pero sa totoo lang, gusto ko pa na magapun, sabi na. Daw ako dyan. Gusto ko pa talaga magapun, Giraray. Kung pwede silang ulit-uliton ang live na forecast na kamugtakan kang panahon. Good morning, Henry. Maura na Webes. Pabati po sa ang minamahal kong si Irene Vargas sa iyang kaarawan tabi. Happy birthday, Miss Irene. Irene. Yan. Irene Vargas. Yan. Good morning. Happy birthday, tabi. Sa imo, good morning man sa kabos ng mga listeners, sabi ni Madam Milindawi. Good morning, Madam Milindawi.
ang pag nag-report baga itong Pag-asa girl, naroon daw man ko sili sa Kamata, Liz Kamata. Ay, dahil naman po ito, retired na gayon. O ni nga, gari parientes ka ini, gara parientes ka ini, nag-apod na ini. Hello? Migo, sisay so dinaran mong pangudto ang kasugma. Sa Pag-asa ko ta ito pare. Hindi man duty. Latong sa Pago na makalusot ka. Kaso po nagkasabayan kami ni Manong Rick Mendoza sa sarong food ano yan? Food chain. Nag-take out akong isira. Yaon man sa nagnangungudto. Mapigdududahan pa daw kang lalaking ini. Kung saan ko din naraso isira kaswapon. Ano mo ng lalaki ini? Dadaroon ko ta sa Pag-asa pare. Kaya lang dahil maka-duty. Ngunyan pala suyo. Awin na. Masasarabayon kita na. Good morning. Happy birthday po kay Regine Buemia. Ngunyan. Happy birthday po. Good morning, Henry M. Garo Enzo, yun ang aga mo. Iyo man talaga. Sisande kan maugma. Sisande kan maugma na mga pangyari ngunyan na aga. Nagari ka man sa na mga tugang, di ba? Gari ka man sa na napano. Di ba? Makaugmaon man talaga ang kuha, di ba? Makaugmaon. Joshua, madali lang. Ning Bron, good morning. Tabi, Marlin Colvito, Emelina Ludana from Bagong Bayan, Daraga Albay, Ging Banania, good morning daa. Saimo Henry M. Welming Moral, Okfemia, good morning. Angelita Guaps, yan, from Maslog, Legazpi City. Militred, good morning. B. Galang, good morning Tabi to everyone. Vargas. O yun yun, si Irene Vargas, Maura na Webes po. Happy birthday. Rose Morco. Pabati po sa Morco family, sa pamilya Misulanya. Tapos sa anak kong si Aaron, John, Roy, Justine, Cristil, Joy, Kian Morco. Tapos sa asawa kong si Elmer Morco from Rosemary Morco from Taloto, Kamalig, Albay. Yan, alright. Joshua Bino, my report. Good morning, Joshua. Good morning, BP. Good morning sa mga parantabay. Manadubli sa forecast ng Pag-asa. Ang forecast ko na kaya, may namumuong bagyo. Ako ko ta, gusto kong ulito naman, kung para baka lamang ang forecast, may namumuo ng init ng pagmamahal. Kung naka-forecast, may namumuong bagyo na pwedeng makasira ng tahanan at tulad sa pamilya. May namumuong bagyo na pwedeng lapasunta kang salvatana ka na pwede iwan na ganali. Ngayon, ang kalagayan ng panahon, tinataya po na magkakaroon ng mamumuong sama ng malakas na bagyo na pwedeng makasira ng maraming tahanan. Ito po ay pinangalanan ng Pag-asa na tukso. Anong pangalan ng bagyo? Ito po ay pinangalanan ng tukso mula po sa isang mula po sa isang matagal nang namumuo na low pressure. Inaasahan po na may lilipad na mga pinggan at damit. At saka plancha kasama ang mga iba pang gamit sa loob ng bahay sa ganitong pagkakataon. Pinakapag-ingat po ang mga kapitbahay ng tagapagbalita sa radyong ito. At inaasahan na may isang lalaki ang lilikas sa kanyang kumpadre. Ito po Uyog-uyogon mo, sabi ni Ma'am Ruby, marauton man si Ma'am Ruby manan. Suwed baga kang school dyan sa Bagong Abre? Oo. Gari na naman niya, durat-durat ka na naman, gurang ka na baya. Daling mo na si... Gari ba ka sa ang gurang, dahil ng karapatan? Nalumigaya. Nalumigaya pang muli. Sabi nga ni Kanso, kaswapo na nag-text, bako ka lang nga kadoroy. Kadorat pa. Sarawayo na salbatana ito na. Ika nga niya, Henry, namuyaw niya ako sa'yo magdangog.
Bago ka lang ngaya, Kadoroy. Saludo nga ako sa imo. Kadorat pa. Salbatanay. Matalion. Ha? Wow, kilig. Uyugon mo yan. Sabi ni Joker, dapat ngaran ka yan, Eva. Latusan ta ka yan, Joker. Ayun na. Happy Thursday kay Benji Dapugi. Manay Agnes Map. Uni si Manay Agnes Map, Joshua. Pag nailing mo ini. Maski medyo may deded ng tindogon niya, itsura kan mga tindog ni Gretchen Barreto. Gano'n ka, Kadoroy. Medyo. Melanie Agarin Buda, Madam Amada Esplana, Richelle Capili Asejo, and Madam Ophelia Maravilla. Magkarilibong ka talaga. Sabi kan texter, ha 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 ha. Nasita ka na ni Madam Principal. Nailing mo na. Bago nasita kita kang Principal. Yun makatakuton man sa iba man ng mga barkada tang mga Principal. Pag nasisita kita, lahod sa buto. Winda. Batang kantata pa, moment of truth. Pangyari sa maabaka. Oh, sige. Anong latest dyan? Sa dagdag niya tong pareta, tiglalauman ngunyan na mas magiging makasumpa ang emergency response system kana munisipyo kana Daraga Albay. Dahil sabi ni Henry sa dagdag na unit inpatient transport vehicle. Ang munisipyo kan Daraga Albay taro sa 17 mga munisipyo sa probinsya kan Albay na recipiente sabi ni Henry ni na patient transport vehicle. Donasyon ini kan Philippine Charity Sweepstakes Office o kaya PCSO kung saan nangyari ang formal na nationwide distribution Chinese duman sa Metro Manila na pinanginutan man ni Presidente Bongbong Marcos. Si Mayor Vic Perete natawan ni na otorisasyon kan sangguniang bayan sa paagi din sarong resolusyon na na formal na magpirma sa sarong deed of donation as in formal na magresibi ka na sabi ng patient transport vehicle hali sa PCSO. Kung kaya kaso udma yaon na alkalde duman sa Metro Manila para magresibi ka na sabi ng vehikulo. Kung kaya sa actions man ka na alkalde dahil na sa official travel ini. Kaso pagpoon kasood ba tabi BP Henry, pinag-designar as natiwalaan bilang OIC Mayor Mokna, iyo si Attorney Ayan Makasinag. Kung kaya posibleng ngunyan o sa maabot na aldaw, magbalik na na alkalde digdi sa Daraga Albay, as in bit-bit na kayo ang kopya kan na deed of donation, as in bit-bit na ang susi kan sarong brand nyo na patient transport vehicle na tigilauman iyo na mataonin na dagdag puwersa para mas marikas na makapag-responde ang lokal na gobyerno kan Daraga Albay sa anuman na mga naitigahagat na emerhensya sa palibot kan Daraga Albay. Kaya saan na to, hali? So resolution depende na tadangog ko konsesyon, pigtaon na autorisasyon si Mayor Victorete na magresibi kan patient transport vehicle. Resolution na BP Henry kan Philippine Charity Sweepstakes Office. Sabi mo, City Gab. Daling ko baga sa post ni Governor Noel Rosal na rinisibidanin da so 17 mobile, ano ito? Patient transport vehicles. Kari ba pala naman sa mga alkalde? Kari ba sa mga mayor? O rinisibidaanin da sa provincial government. 17 ko sabiyon, kung 17 ito, tagsararo. Saro sa nang dae. Nata, perang kung sa Albay? 15 municipalities and 3 cities baga. 15 municipalities and 3 cities. O kung ko nasala. 15 plus 3 pera. 18. 18. Opo.
Di sisay na cities or city or municipality tanda eh. Hindi ko sure. Aramon tanda ko sisay na city. Tan syudad baga tuluman sana. Ligaw, tabako, ligaspi. Sisay daw sa tulon da yan, no? Sisay daw sa tulong, ha? Ito lang. Araw. Ang sisay, so, tayo nakasabay. O sisay sa tulon din na anday sinabahay. Intrigero ka ngayang salbatana ka. Awinda. Okay. Sige. Dagdag yan itong istorya. Naman Kandaraga, Joshua Bino, DCGT. O, tagwa kan sa ko na. Iliwan ko sa post ni Gobnoel. Iliwan post kan si Gobnoel, madali lang, Ayan na, madali lang. Ano man ining nagiluwas man sa Facebook ko, man na salbatan naman ini o na pig-search ko sa post ni Gobnoel, nagluwas si Ivana Alawi. Ano man na, so pagkagaga din mal na Diyos na, sus ko ang uritsuro ni Ivana. Ano na ini o? Nay ko po, magkakaurolsit na. Gari magkakaurulog na. Paano pagsamo-samo daw kayo nina? Gari magkakatarakdag na o. Pagkagaga, yun ang gusto na iling... Oo, nina o. Sus ko na. Pig-search ko sa post ni Gobnoel, nagluwas si Ivana Alawi, salbatan na. Kaurulog na. Kaya magabaton. Pero okay man, straight man ang tindog niya eh. Ma'am Ruby, yan ma-comment ka na naman kan Ma'am Ruby tabi. Ma-comment ka na naman kan Ma'am Ruby na naman na dahil ko tabi tituyo, yun ang ganso na nailing ko digdi. Sabi ni Councilor Milabal, sumakalaya nga dahil ka iba. Kapila, Councilor, latusunta ka dyan. Sarawayon ka busing, o manay, Councilor, City Councilor Milabal. Kayo ba sumakalaya talaga? Nagilok naman ako sa iyo. Pagmamo naman ako ngunyan. Sabi ni, ni sa post ni Gobnoel, ay madali lang, taon ni Palansaro Manugaring. Babasahon ko sa post ni Gobnoel, umina po, Noel Manalo. Hello. May relasyon si Gupta po si Alawi. Ano? May relasyon ka rin. Tayong lumino sa imo. Ang pag-search ko, Governor Noel Rosal, nagluwas, Ivana Alawi, salbatan na magkakaurulog na pati. So, ano na yun si Ivana? Hinging iba na ba ka? May sa politiko. Naka 10 million views na da? Malamang, apunta daw si Gubgaan. Apunta daw si Gubgaan. Latason taking salvatana ka. Pwede nga pa doon kita ni Mayo na, G. Ano sabi ni Councilor Mila? Ano? Anong munisipyo ang wara? Makalaya na, sabi ni Councilor Milabal. Kaya naman ako. Okay, sabay mo na anong pilar? Saraway. Ang sa munisipyo managad sa Albay, 15. Plus tulong syudad, di 18. Di kulang yung sa... Ang hapot, sa daw naman ang dae. Pwedeng makalaya o kumang pilar. Yan doon ni Councilor Mila, makalaya nga na. Pagkaaga na. Rentry ka naman kita mo yun pagkaaga. Okay na yan. Okay na yan. Pakunsilo lamang. Mata, mag-relax lamang kita pagkaaga. Yan naman. Pag may nabonsiyay mo si Jamie, malibog naman ang payo mo. Karalibog naman kita kayo. Awinda. O sige. Ay, nako. O, madali lang ta. O, suppose ni Gobnoel. Ay, good morning, Tabi, Sir Rodel Niño Franco. Yan, ang sa kuyang professor dyan sa Bicol University. Good morning, sir. Primo, maray na aga. Babala, pumasok na sa puso ang LPA. Love pressure area na. Salbatanan si... Sir Tony, kung ano naglog man sa isip mo na. Love pressure area na da. Migo, pag nabuo yan, super bagyo, yan. Good morning. Sabi ni Abel Balmaceda. Ay, nasa endo. Good morning, Tabi, Abel. Morning Heritage tayo. Hi sa ano ito? Kaptoy Barahas. Pigo, kumusta ni Gerald Aranya? Good morning, amigo. Alas ko na. Ay na nga ni Gerald, so,
talbata naman. Babasaon ko so post ni Gob na 17 nga yang tigresibin mingengon yan. So 17, alam ko na nga, wala lugod, ang kaduratan, tango niya na aga o. Sinabi na, madalang Jumar. So kaduratan, tanan naman ko niya na aga, na wala lugod. O di ba o, just now, bako na iba na pala ko dyan pag-posting, bako na dati just in, nguya iba na, just now. Yeah, di ba? At the Quirino Grandstand, Luneta, turnover of patient transport vehicles to 17 LGUs in Albay. In other provinces in Luzon. Thank you, Mr. President BBM. Malaking tulong po ito lalo na sa mga malalayo na barangay ng munisipyo dahil madadala nila pasyente galing sa bahay papunta hospital or from hospital to another hospital. Yan. Post-tabi yan ni Governor Noel Luzon. Nailing ko kaso hapon yan. Tabi sa kanya, sa iyang sa kwan sa Facebook. 17 mananggad. Sino din, no? Aha. Ayun, tabi. Yan na. 17 kwan. Kaya, iyan tabi, sabi niya, bakumanan sa iya. Tinaok kang PSO sa mga LGUs. Kaya siya, tabi, anya, naman, buda sa mga kapitan, mga kapitan, mga mayors, tabi, na nag-receive man kan patient transport vehicles. Yan. Kaya, selling ko, dakol ko niyan ang mga, maug masalbay, dakol ang mapagpasensya. Ade, mapagpasensya. Paano yan? Gusto kong sabihin muna naman. Good morning! Parang si Pocahontas. Nagka-interest lugod ako mag-iling sa imo sa latosunta ka dyan na. Kung nagka-receive naman daw, pagkaray nga bata agang-aga na. Legazpi, shout out sa mga taga Legazpi Market Office. Yan. Good morning sa mga taga Legazpi City Market Office. Jomar Bien, nasa linya. Jomar, anong latest? Go ahead. Salamat. Labaw naman so unlimited. Naka-standby ka pala ang pangyari. Imbestigaran mo niyan kan Bureau of Fire Protection Santo Domingo. Ang nangyaring pagkasulo kan sarong barge sa sarong pribadong Pier Digdi sa Banwaan kan Santo Domingo kasulod mga hapon. Sa initial na impormasyon na nako kan DCGB News pasado alas 3 pagkahapon kan Mariparo na nagkakalayo na ang sarong barge digdi sa pier kang Sorcom, sarong pribadong kumpanya na ang operasyon iyuan magkuanin mga aggregates digdi sa mga quarry sites sa palibot as in pigkakararga digdi sa mga barge dangan pigdadara sa ibang lugar ang kalayo nagpondo man na mismo sa harani sa cockpit kan barge na nariparuman tulos kan mga empleyado kaya nagpaka-apod nin responde. Nagresponde ang manlain-lain na mga bombero arugan Bureau of Fire Protection Malilipot, Legazpi, Santo Domingo. May mga volunteers fire brigade pa. As in, naideklarar na fire out ini mag-aalas 8 na Subanggi. Dahil pang opisyal na pigpaluwas na report ang Santo Domingo PNP sa kausakan pagkasulo kang naunambita na barge. So, dahil man kay dadiskwedong mga personahes, as in, dahil naman na iba pang nadanyaran na mga pagsadiri o propriedad duman sa naunambita na pier sa Barangay San Isidro, kan Santo Domingo, Albay. Yung BP Henry and mga dagdag na informasyon, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Sabi kan texter, initiated po ang ambulance ng PCSO at ni PBBM. Yan, tama ka po. Kaya nga sa mga mayors na yaraon duman, nagpasalamat kay Presidente Ferdinand Marcos, buda kay PBBM. Yan. Pinatinon over sa mga LGUs, tabi sa Albay. Yan.
Tama ka po dyan. Ito po initiated kang PCSO and ni Presidente Bongbong Marcos. Yan. People's money po yan. Diba? Alright, sige. Mabareta na kita, Ronald. Di kita nakapaningit. Ano pangyari? Sobrang magtang daldal kaya ngunya na aga. Bako lugod na di kita nakapaningit na. Ano mga nagluwas ang imot tapa, no? Mga tugang, mga dagdag na kaaraman sa morning hirit sa DCGB. Pag irestoryahan ta ngunyan, ta nutrition month ngunyan. Pag kasuhapon, pinag-irestoryahan ta po ang tungkol sa repolyo. Ngunyan, ang sa tuyang pag-irestoryahan, iyo mga tugang ang may kinaaraman sa karabasa. Yan. Ang karabasa, sarupong gulay o gulay na may halangkaw na beta-carotene content. Ang karabasa po mayaman sa vitamina C, B6, potassium as in fiber. Ang karabasa nakakatabang sa pagpapakarhay kan sa tuyang mata, ang sa tuyang paghiling o vision, immune system as in and digestive health. Ang karabasa pwede dang lutoon bilang tinula. Di ba ko naka-experience na ang karabasa yaon sa tinola? Ginataan o pigigibong so pwede. Pero di pa ko nakanamit na ginataan. Ay baka so ginataan na gulay o ginataan, pwede. Di ba? Pwede, nakanamit na ka. Pero itong tinola na may karabasa, di pa ko naka-experience kaya yan. Yan po ang mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa Morning Hirit sa DCGB. Paningit sa Morning Hirit. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod nin mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news mga CMD users and distributors. Please attend our Wellness Caravan and Zumba on July 12, Saturday, 9:30 a.m. to 3 p.m. at LCC Event Center, 4th floor LCC Legazpi. Just buy 1 bottle, 30 ml CMD at 660 with free 1-pack black tea, free lunch, and your chance to avail our mid-year promo on 65 ml CMD CBF, CR Juice, and Peptide. Please come on your Zumba footwear. Makinig sa programang CMD Kalusugan at Kabuhayan, Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo, 7 to 8 ng umaga, dito sa 729 kHz DCGB, Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na!
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, alas 6:09. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw ngunyan mga tugang na Webes, petsa G's kan bulan ng Hulyo. Headlines kan mga bareta, Governor Noel Rosal nagpaluwas ng reaksyon sa mga nagluluwas na informasyon na gusto siyang pababaon sa pwesto kan nagkakaperang persona. Inflation rate sa Bicol Region kang Hunyo nagbaba nin 1.5% sigon sa PSA. Sa lado nasyonal, Presidente Bongbong Marcos siniguro na ang gabos na LGU magkakaigwan in Patient Transport Vehicle ngonya na 2025. PBBM inako ang rekomendasyon kan Local Water Utilities Administration may kinaraman sa isyu kan serbisyo kan Prime Water. Sa ibang nasyon, Ukraine naghaganin investigasyon sa pigasabing paggamit nin chemical weapons kan Russia. Business News, BIR, piging ganyar ang publiko na iosip ang non-compliant pharmacy sa pinahiwas na VAT exemption sa nagkaperang piling bulong. Health News, mga health experts sa Kinaban, nagpatanid sa publiko na ang paros na pighahangos posibleng makadanyar sa utak. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya tungunyan sa lado lokal. Sanay na akong pigpapababa sa pwesto kaya magtrabaho lang kita. Inan sinabi ni Governor Rosal sampangan kan mga miyembro kan sangguniang panlalawigan. Kasunod ka nagluwas na informasyon na igwang nagkapirang persona na gusto siyang pabaon giraray sa pwesto. Sa tinawan nindo na kaipuan na magtrabaho para sa kapakanan kan mga albayano pada madarang albay sa marhay na direksyon. Kalindong kan sa iyang termino bilang mga ilihidong opisyal kan albay. Hinagad kay ni ang kooperasyon kan mga miyembros kan sangguniang panlalawigan sa paggibonin mga programa na susug sa endang mandato. Uya po ang pahayag ni Governor Rosal may kinaraman digdi. Sabi niya pababaon ako, sanay na akong pipababa. Kaya na ako ng problema. Ang importante magtrabaho kita ka, boss. Iba pa niya itong mga bareta ngunyan, mga tugang sa lado lokal, nagbabanin 1.5% ang inflation rate sa Bicol Region kan bulanin Hulyo, hali sa 2.2% na inflation rate kan bulanin Mayo, ngunyan na taon. Sa press conference, sinabi ni Philippine Statistics Authority o PSA Bicol Officer in Charge, Chief Statistical Specialist Ray Merhilia, ng average inflation rate sa rehiyon nagpuon kang Enero sagkod Hunyo 2025 nasa 2.5%. Sinabi niya ang pagbaba kan inflation kasunod kan pagbaba kan pamresyohan
sa mga food and non-food beverages na nakapag-contribute ng 52.4% sa overall downtrend kan inflation rate sa rehiyon. Mientras tanto, sa mga probinsya kan Bicol Region, Catanduanes ang nakapagrehistro din pinakahalangkaw na inflation rate na nasa 3.1%. Sinundan kan Sorsogon na 1.8%, Albay 1.6%, Masbate 1.5%, Camarines Sur 1.2%, mantang ang pinakababa ang Camarines Norte na may 0.5%. Dagdag, mga tugang na report, hali po dyan sa luwas, kaiba si Jimmy Nazalita, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, Campiodoran, nag-abiso sa mga saradit na parasira na kung pwede, mag-ingat na nagkukusog na ang habagat. Uya po ang detalye. May abiso ang MDRRMO Piodoran ngunyan si Sir Noel Ordoña sa mga saradit na mga parasira, lalo na ang mga dikatig asin disaguan na mga bangka na kung pwede dahil nanguna magpumirit magtahaw sa kadagatan dahilan sa bigla bahagyang nagkusog ang habagat ngunyan na pagmaaga. Para iwas diskwido, pigdidiskenar kan MDRRMO Piodoran ang saradit na mga parasira na maglawod sa pagsabing medyo maukol ang kadagatan para masigurong safe dahil nangunaan mga ini magpasiring sa kadagatan habang makusog pa ang ukol kan dagat sa mga oras na ini. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nazalita, DCGB News. Kulang ang naglalaog na investment sa probinsya kan Albay dahilan tahalangkaw na presyo kan asin unstable ang supply kan kuryente. Sigon kay Governor Noel Rosal, inan sa iyang nahiling na rason kung nata hesitant ang mga negosyante na maglaog asin mag-invest sa probinsya. Katakod kay ni pinagtaong suwestyon kan gobernador sa Albay Electric Cooperative o ALECO na dapat mabawasan ang pagiging dependent sa wholesale electricity spot market o WISM na yung presenting main source kan power supply kan probinsya. Apera kay ni pinagbubusol man kan gobernador o kan gobyerno probinsyal na matabangan ng ALECO na magpartisipar sa competitive selection process para makahanap ng ibang power suppliers na may hababa o lower generation charges. Mientras tanto, siniguro ni Rosal na sa iyang suporta sa rehabilitasyon kan ALECO tanganing masolusyonan ang nasabing issue. Inot naman na pinasalamatan ni Rosal ang Ako Bicol Party List sa pagsuporta sa konstruksyon at ng rehabilitasyon kan mga substations sa nagkapilang lugar sa probinsya kan Albay. Dagdag, mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Angel Mostaza o kaya si Karen Ala sa dagdag na bareta. Day pa masasabi kung piraan mga job order asin casual na empleyado sa Kapitolyo, anday na nakabaralik sa trabaho durante kan luminaog na ang administrasyon ni Gobernador Noel Rosal. Sa entrevista kan DCGB News kay Bernie Mirabel, ang inkargado kan Provincial Human Resource Management Office, sinabi kay ning nasa pagproseso pa kan bagong gobernador ang mga appointment kan mga dating job order asin casual na empleyado sa Capitol asin ongoing pa sa presenting aldaw ang pag-ako kan sa indang opisina sa mga application kan mga individual na maut makapagtrabaho sa Kapitolyo. Kung kaya sigun sa provincial HR, dahil formal na masasabi sa presente na may mga nagkataraktad ng mga job order asin casual sa ibong kan pagpuroon-puon kan mga magkapilang mga baguhan dahil lang sigun sa provincial HR, dahil pang mga pigtataong appointment sa mga nag-renew, tanganing makabanalik girari sa trabaho sa lindong kan administrasyon ni Governor Rosal. Karen Ala, DCGB News. Family income expenditure survey nagpapadagos ngunyan sa Bicol Region. Aktibong partisipasyon kan mga Bicolano, hinagad kan Philippine Statistics Authority. Angel Mostaza po, mga tugang ang may darakan istorya. Nangapudanan ng suporta sa Philippine Statistics Authority Bicol, Officer in Charge, Chief Statistical Specialist Rhea Merhia, siya Bicolano sa nasuportaran ang nagpapadagos ng Family Income Expenditure Survey o FICE
Sinabi ni Merhilla na nagpuunaan sa ilang mga enumerators sa paglilipot sa mga kaharungan sa kabraglaman iba-ibang parte kan reyon para makuha ang mga kaisuhan na datos. Kung kaya dakulang tabang ang pagsimbag ninta maasin matanos sa mga hapon kan sa ilang enumerators. Ipaliwanag ni Merhilla na ang data halis sa FICE gagamiton para masukol ang kapobrehan na ma-assess ang living condition sa mga iba-ibang miyembro kan komunidad, ma-analisar ang regional socio-economic disparities kan kada pamilyang Bicolano. Mga dagdag na bareta, Ingo Mustaza, DCGB. Mientras tanto, alarmaryo may dagdag man na report. Plano man magbugtak nin Super Health Center sa northern part ng Legazpi City. Yan ang saro sa mga priority ni Mayor Isiam Ismael dahil bilang sarong registered nurse, nasa puso niya ang napangataman sa load kan mga Legazpeño. Permi niya yan tigasabi maski kan luminis na kampanya. Ang Legazpi City Hospital ngunyan may budget na 100 million para ma-improve ang serbisyo. Espersos yan kana kung Bicol ni Congressman Saldico asin Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Ang barangay Humapon, iguana ni Super Health Center. Plano pa sa mga mas rodal daw sa northern part naman kan Legazpi. Alarmario, DCGB. Sa may connection po na bareta, mga tugang, ang mga gurubot na mga kable nin iba-ibang mga telcos nayaon sa may hiling sa mga itaas nin poste sa sentro kan Legazpi. Nangangaiponin sa rong legislasyon tangani na matrabaho nin tultol asin may pagpadagos ang pagpapakarhay kay ni. Sa entrevista kan DCGB News kay Mayor Isiam Ismail sa iyang sinabi, nainot na ining pinuuna ni dating Mayor Attorney Alfredo Garbin Jr. ang may kinaraman sa paglilinig kan sinabi ng mga bagay. Alagad, ipagpapadagos niya ang sinabi ng lakdang sa paaginin pag-request sa sangguniang panlunsod na mag-crear din sa rong ordinance may kinaraman digdi. Tangaling maobliga ang mga telco sa sinibapang mga communication facilities na dapat pakarayon ang mga kable na gari ng mga gurubot na pansit sa itaas kan poste sa urban area kan Legazpi. Sayang tinamanin doon na aram niyan sinabi ng bagay kung kaya sayang hagadon na dapat pagtarabangan ang sinabi ng problema dahil ang talagiging eyesore ini sa mga bisita asin sa satuyang palibot. Mga empleyado na may reklamo sa saindang employer asin PhilHealth biging ganyan na magsumite ng written complaint. Joshua Bino sa detalye. Kamen Joshua. 20 makalipas ang alas 6 nin pag-aga, suspetsadong mahabas na dakop sa Banwaan Kantiwi. Detalye kan bareta kay Jomar Bien. Arestado kasudma kan mga membros kan Tabaco Tiwi PNP ang saro sa wanted sa kasong theft o panghabas. Sa impormasyon na ipinaluwas ni Police Major Christian Brual, Chief of Police kan Tibisa iyang sinabi na kasudmang aga nagkaygosindanin operasyon para isirbi ang warrant of arrest kontra sa sarong alias Rodge, 50 anyos, sa residente kan Tibi dahilan sa warrant of arrest na ipinaluwas kang korte nagkapirang bulan na nakakalihis matrayong pumaninda na naisirbi ini asin na arestaran suspect na igwang pagbayular sa Artikulo 308 kan Revised Penal Code o itong theft na may rekomendadong piyansa na 40,000 pesos. Yan ang report. Yo Marbian, DCGB. Balikan ta po ang report ni Joshua Bino. Hali dyan mga tugang sa luwas. Papagiramdom kan PhilHealth Bicol sa paagi ni Public Affairs Unit Head Madam Larry Ilagal na mga empleyado tigdi sa Bicol Region na may mga concerns may kinaraman sa saindang contribution asin sa saindang employer pwede sila asin day magduwa-duwang magsumitir nin written complaint
tanganit ng magtag ini sa magkakanigong proseso asit maimbestigaran kan sa indang PhilHealth Bicol Legal Team. Sigun kay Ilagan, may mga magkakanigo man na penalidad sa mga mapapatunayan na iguanin mga violasyon. Mientras tanto, sinabi pa ni Ilagan na padagos man ang paglibot kan sa indang mga personahes para ma-remind o kaya mapagirumduman ang mga nasa employer sector kan sa indang mga obligasyon. Parte kan obligasyon na ini, iyo ang pagkaltas ng kontribusyon haliman sa sweldo ka na empleyado, mag-remit sa PhilHealth, si Rinman mag-generate ni na report. Mientras tanto, sa ibong lado, maugmaman si Madam Larry Ilagan dahilan pag-abot sa PhilHealth contribution collection ang performance kan na PhilHealth Bicol pangadua sa bilog na nasyon. Yan ang dagdag na report. Joshua Bino, DCGP. Magbabalikan mga bareta, makalipas lang kini. GB News Express. GB News Express. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo, pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply ng loan para makamta ng pangiturugan. Magbisita na sa pinakaharaling sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Ninhulit na sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Tara na Bicol! Makisaya sa BDO Fiesta on July 19, 2025 sa SM City Legazpi simula 10 a.m. to 5 p.m. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide.
Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco. Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco beside Siga Hospital. Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo.
Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! GB News Express. GB News Express. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. GB News Express. GB News Express. Mga tugang padagos kita ngunyan sa mga darakulang bareta, siniguro po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na makakareceive ang gabos na local government unit sa nasyon hintig sa rarong Patient Transport Vehicle o PTV gikan sa gobyerno bago matapos ang taon 2025. Ginibo niyang pahayag matapos panginutan ang turnover ceremony kan PTV o Patient Transport Vehicle para sa mga LGU sa Luzon sa Quirino Grandstand sa Manila. Sigon sa Presidente, ang distribusyon kan PTV parte kan kamautan nagibuho na mas accessible ang serbisyong medikal para sa lambang Pilipino. Sa kabilugan, 387 na PTV ang na-distribuer sa Luzon, mantang 123 ang nakatagama sa Eastern Visayas asin 105 sa Mindanao. Pon Hulyo 2022, 680 na PTV ang na-distribuer sa iba-ibang reyon. Parte ini kang programa kan Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO para matabangan ang LGU asin ospital, lalo na sa mga harayo asin nagditios na lugar. Lambang PTV may kaibahan ng importanteng kagamitan, medical, arog kan stretcher, oxygen tank, blood pressure, monitor asin iba pa. Para sa naini sa mga pasyenteng bako life-threatening ang kondisyon. Bako arog kan mga ambulansya. Pigagamit kan PTV para sa mga routine check-up, scheduled medical visit as in hospital discharge. Kantidad na 2.2 billion pesos. At inagamak ang Presidente para sa distribusyon kan 1,000 na PTV. Target mga tugang kan Department of Education o DepEd na makapagpatindog din 15,000 na mga classroom sa iba-ibang eskwelahan sa nasyon sa irarom kan Public-Private Partnership o PPPP scheme sagod sa taon 2026. Sigon kay Education Undersecretary Malcolm Garma, ang PPP scheme bako donasyon kundi parte o paagi para mainot ang pondo kang pribadong sektor sa pagpatindog kan mga classrooms mantang babayadan ini kan gobyerno sa laog din 10 taon. Pigalauman man na masusolusyonan ang pagpatindog ning 15,000 na classrooms sa paagi kan public-private partnership sa laog nin 0 o 2 taon. Aminado man ang DepEd na may mga eskwelahan na nagagamit nin double as in triple shifting dahil sa kakulangan sa classrooms. Inot nang sinabi ni DepEd Secretary Sani Angara na ang pagdakol kan populasyon ang panginot na dahilan kang classroom shortage sa nasyon, mantang napag-arama na maabot pa sa 166,000 na classrooms ang kulang sa nasyon.
Inaprobaran mga tugang ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang rekomendasyon kan Local Water Utilities Administration o LOA may kinaraman sa isyu sa serbisyo kan Prime Water. Sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na inadalan kang Presidente ang report kang LOA asin inuyunan ini. Pero sigon kay Castro, dahil paninda pwedeng sabihon ng unyan ang rekomendasyon dahil kay puhan panindang maghiro. Nguna para aksyonan ang problema. Katakod kay ni nagsumiter nin resolusyon si Zambales Representative J. Konghon para investigaran ang pigasabing maluyang serbisyo kan tubig sa mga lugar na pigmamanihar kan Prime Water. Sa giraray pong bubuksan ang registration kan mga botante para sa barangay asin sangguniang kabataan elections o BSKA sa maabot na Agosto 1 sa Gojis ngonya na taon sigon sa Commission on Elections o COMELEC. Sigon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia na pagkasunduan kan mga COMELEC o kan COMELEC and Bank ang 10 aldaw na nationwide registration lalo na sa SK na 15 hanggang 17 anyos na mabuto para sa BSKA sa maabot na Disyembre 1. Magigiromdoma na inutang ipinagtalaan kan poll body ang registrasyon ngonya na Hulyo. Alagad para mientras sa pinagsuspender matapos ang ratifikasyon kan Bicameral Conference Committee report na nagpapalawig sa termino kan opisyal kan barangay asin sanggunian kabataan. GB News Express. GB News Express. Bareta ngunyan mga tugang. Ubo ng Magbabalik kami makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Experience Alagang UNC from enrollment to employment. Ang University of Nueva Cáceres ay muling kinilalang may pinakamaraming certified programs sa buong Bicol dahil sa quality education na aprobado internationally. Ang UNC ay kasali sa respetadong ASEAN University Network. Ang UNC ay sister school ng Mapua University na kabilang sa top university sa buong mundo. Handog ng UNC ang matatag na employment partnerships at alumni network, garantisadong success coaching at nurturing environment para makapagtapos, magkatrabaho at magtagumpay ka. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now.
GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang hinagad kan Ukraine sa Organization for the Prohibition of Chemical Weapons o CW na investigaran ang paggamit kan Russia nin pinagbabawal na chemical weapons kontra sa Ukrainian troops. Isinumiter ang kagadan kasunod kang report hali sa mga intelligence kan the Netherlands sa Germany na nagsasabing may ebidensya na mahiwasan na paggamit ng chemical weapons kan Russia sa front lines kan gyera. Sigon man sa OPCW, Director General Fernando Arias, napapakusugon na ninda ang pagmonitor sa mga lugar kung saan na-report ang pigagamitan ng chemical weapons sa sinpigingganyan man ni Ukraine. Luto karon ang propwesto sa mga miyembro kan Estado kay puhan ngo ng suportahan kan mayoriya ang kahagadan para may pautob ang investigasyon. Mawot kang propwesto na mga alap nin karagdagan na ebidensya hasin aramon ang mga may sala sa tagapag-organisar, tagapagpundo kan paggamit ng chemical weapons. Base sa report kan Dutch Military Intelligence, tulong soldados kan Ukraine ang nagadan asin sobra sa 2,500 ang nagpapahiling ng sintomas kan chemical sa sendang lawas. Mientras sa sinabayman kan United Kingdom sa sendang chemical weapons sanction list ang duwang individual asin sarong entity hali sa Russia bilang partikan padusa may kinaraman sa paggamit ni pinagbabawal na armas. Mantang pigusurat ang baretang ini, di pang opisyal na kasimbagan ang OPCW sa kagadan kan Ukraine asin nagpapadagos ang apat na aldaw na closed door meeting kan mga executives kini. Bareta, mga tugang, may kinaraman po sa negosyo sa satuyang nasyon. Business News. Business News. Piging kanyar ni BIR o kaya Bureau of Internal Revenue o BIR ang publiko na isumbong ang mga pharmaceutical companies asin mga butika na dahil nagsusunod sa VAT exemption sa siyampang mga bulong. Sigon kay BIR Commissioner Romeo Lumagid Jr., nasakop kan exemption ang siyam na bagong bulong para sa cancer, diabetes, hypertension, kidney disease asin tuberculosis. May separado man na circular ang BIR na nagmamando na exempt ang tulong bulong para sa mental illness. Sigon pa kay Lumagi ang exemption sa Section 12 kang Republic Act number 11534 o Create Law asin kan Republic Act 10963 o Train Law na nagtalaan nin VAT exemption sa nagkaperang piling health products dahil sa nasabing exemption. Pigalao man ni Lumagi na mababa ang presyo ka nasabing mga bulong. Ingka sa may mahiling na dahil nagsunodigdi na mga butika, pwedeng magsumbong ang publiko sa sendang opisina. Pwede man na magreklamo sa Food and Drug Administration o FDA asin sa Department of Trade and Industry o DTI. Ang sumbong malinaw dapat na nakabugtak ang pangaran kan establishmento, ang kumpletong address asin iba pang detalye. Health News, mga tugang kasabay si News Director Mar de la Cruz, sali dyan sa News Base kan DCGB. News Director Mar de la Cruz sa detalye. Good morning, Paring Mar. Good morning, Bibi. Ang paros na sa imong pigahangos, posibleng makadanyar sa utak sigun sa mga health experts sa kinaban. Pwede man na magitaas ang peligro sa helang na dementia, anxiety, as in depression. Abiso ka mga eksperto na siyam sa kada 10 sa enterong kinaban, nagahangos nin paros na dahil nakakasunod sa air quality standards kan World Health Organization o WHO. Sigung pa sa siya ang air pollution, minagadanin 7 milyon na katao kada taon. Kung kaya, kay puwan anggad na linigo ng paros bago maging uri ang gabos. Ang simpleng dahil pagsulo ng basura, asin tamang waste management, asin pagpapautob, nin istriktong regulasyon sa pagbuga, nin malatom na asok ang mga bikulo, asin factory, nagulang lakdang na para magkaigo ng clean air sa sarong komunidad. Health News from Newsbase, Mardila, Dainiba. Report sa kabugtakan kang panahon, kasabay mga tugang si Alexis
Revivar kan Pag-asa. O para po sa magiging kamugtaka ng sa tuyang panahon, ngunyang petsadis ng Hulyo, araw ng Webes, ang southwest monsoon ang patuloy na nakakaapekto sa atin sa Bicol region. Inaasahan niya to na itong southwest monsoon or ang habagat ang magadara ng bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganurong kalangitan na may pulo-pulong pag-uuran asin, pagkikilat at pagdaguldol na mamamatian sa buong Kabikulan ngunya na aldaw. Ang tigatayang agwat ng temperatura ay maaaring umabot ng 26 to 32 degrees Celsius, particular na ito sa probinsya ng Albay. Maluya sagud sa moderatong duros na hali sa timog kanluran ang liral at asahan natin na ang kadagatan ay magiging banayad sagud sa katamtaman ang kusog ng Pagalon. Sa ngunyan, igwa po kitang tiga-monitor na low pressure area at huling nahiling sa layong 540 kilometers northeast ng Itbay at Batanes. So, medyo halangkaw na at harayo na para magkaroon ng direct effect sa Bicol region. Maliban dito sa LPA na to, haraman kitang ibang tiga-monitor na weather system and nag-expect kita na possible may mabilog gidayon na LPA in the next week. Hali, po si Alexis Revivar kang Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Mga tugang iyang pang kabilugan kan mga bareta ngunyan pong alaw. Sinura po sa news base ni the news director Mar de la Cruz, Jenny Balyaran as si Nicole Ann Gloriani. Sendong na dangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Now open for enrollment. Ago Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in healthcare and management, emergency medical services NC2, food and beverage services NC2, trainers methodology, advanced management services NC3, bookkeeping NC3, barangay health services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%.
Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Also offers dentistry. Nagdadalog ka mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Balik kita mga tugang sa programa. Basta Morning, Henry M. Henry M. In the morning. Ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang panginom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing mog mga tay, kay puan po na sabayanin proteksyong Liver Aid. Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa load asin proteksyon kang atay. Ini may Silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, sarong pong antioxidant na nakapagkataon ng proteksyon sa raldo na pag-inom kang Liver Aid. Pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo manawara, may hilig manuminumoday, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga piling butika nationwide. Yan tabi mga tugang ang Liver Aid Silimarin Capsule, aprobyan kan Food and Drug Administration. Para po sa mga may helang asin maski sa mga dahing ilang sa atay. Mga paralablab. Mga paralablab. Mga para... Ano pa? So para kaon? Ronald, ibang term kang para kaon? Mga... Ano ba bagang term kang para inom? Para laklak. Para lablab. Ano pa? Para ano? Para ano? Para ano? Para ano? Para laklak. Para lablab. Para ano pa? Para daklok. Para daklok. Para ano pang ibang term kang inom? Para sibsib. So para kaon niya, Ronald. Para sibsib. Yan, para sibsib. Para sibsib kita ba? Para po yan mga tugang maprotera ng satuyang atay. Yan, alright. Uy, saro na tabing profesor. Perming mainit ang payo sa kapwa niya, profesor. Pangyari sa maaba ka. Harayo da ang buot sa lambang saro. Naman ano dong, aramunta daw ang istorya. Mga tugang kay Joshua Bino. Ukudadaw nindo. Nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sabi ni SM Dex Velez, tagatungga. Paratungga niyan. Mga paratungga, Salbatana. Para sabi ni Ate Pita Pacres, para sabsab. Ano karabaw? Para sabsab. Oy, mag-iringat okay. Sige. Joshua. Oha. Ano ang feeling, Joshua, kan may karibal? I don't know lang. Pero hindi ka sigurong threatened. Actually, kulang ako sa experience kan sa buhay. Kaya kung nakaka-relate ka yan. Hindi ka kaya pag-iiriwalaan. Hindi ka paano pag-iiriwalaan. Salbatana ka. Bibalik talan mo tulos ako na. Gara ko ako ang kulalaplit mo nga naga. Ako ang kulalaplit mo nga naga. Gara kong kulalaplit mo Gara doon ako kantirada mong Pade. Anong feeling pade kan may karibal? Sport. Ha? Sport lang.
Sport. Ika, naka-experience kang may karibal ka? Karakol ka? Karakol? Talaga? Yan ang... Gusto ko nga ni. Ha? Mas gusto ko nga ni. Na may karibal? May karibal. Nata? Diyan mo mahiling kung sino talagang love niya. Gari tama ka man dyan, adi. Pero ako Mabipil di ba man ang mo, love ko? ha? Sulablab. Para lablab. Di ba man ako? Di Ano? ba man ang lablab ko? Ika? Opo. Nata, pero ang lablab mo? Pagkalay pa di. Tulog pa man Baka madamay. si madam. Baka madamay kita ngunya ni Dr. Eve. Nadawa. Tulog pa man nga ni. Tulog pa puka. Maray di pagpukawa. Sige naman eh. Sige. Bye-bye. Joshua. Oha. Ako kaya akong experience sa mga ribalan. Bata. Ay man ta. Ang girlfriend ko, sarok man laging girlfriend ko, sarok man lang. Iba na ako nga tanda na may karibal ako. O baka ako sa pagribalan. Saan may karibal? Ano? Si Madam ang may karibal. Sindan may karibal. Pagkagaga naman ng Diyos naman ang pagurunta naman na. Ano na naman niya? Ano nangyari? Risay daw inay. Na? Sarong profesor. Nagaroperme na sa nang mainit ang tayo. Ay nata man. Sa kapwa niya man, profesor. Nata! Kan madiskubre. Oo. Kaya palang harayo ang buod kan duwang ini sa kalakaro. Sa ito pala, pagkaribal sa sarong profesora. At kung kami ay tatlo sa buhay mo, mayroong kaligayahang matatamo. Di luluha ang puso mo. Ano nangyari? Lumingaya ang tiga-abod. Na? College Professional Love Triangle. Sabi, magkaibang universidad ini, magkaiba ining eskwelahan? Sabi, Magkaiba? Ngunyan. pero ang sistema, si Saro palang dating profesor, nakakalamang. Sarilibalan talaga, Diyos mo. May lamang talaga permit dyan. Sa totoo lang, magparangkahan kitang mga paradangog mo niya. Sa raribalan talaga, may pinming may lamang. Termina. Tapos siyempre, sa duwangan, may napupusuan ka dyan. Nagari mas matimbang. Di ba? Sa bulang nga ni, may yamado? Sa bulangan nga ni, maski sa tupada, may liyamado. Sa tawo pa. Sa sarong profesor, Pipe. Nagpaparamoto-moto. Pihado ang tindog kay profesora. Ay nakasi-rip sa kulalapnet. Na si sarong profesor, asin ining si profesora. Pagkaibahan, naglakaw-lakaw sa sarong mall. Gari nga yung maray ang huron-huron. Naggato lamang sudungo ko. Madali lang. Gumanto sudungo ko. Ngunyan. Ang problema, nagkasarabatan sa mga magkaribal. Si sarong profesor, yaon man palag sa mall. Nagsarabatan tutulo. I don't know why you said goodbye. Just let me know you didn't go forever, my love. Please tell me why you make me cry. I beg you please, I'm on my knees, if that's what you want me to. Mas matimbang daang timbangan. Sabi ni Ate Rondon, sa batong karakol kang pamilya timbang. Timbangan pala. Timbangan. Ngunyan.
Anong eksena? Kung magkasabatan, Oh. siyempre dito, professional, pasipara mo na. Siyempre. Ang problema naman, kan pauruli na, Oh. dahilan pa sa ikadawang pagkakataon, Oh. nagkasarabatan na naman sa parking area. Ay, salbatana. Ganun Sabi kandihadong Oh. profesor, Mm. garing iya, pitutuyo-tuyo nindo ako ah. Dayman. Yan yung sabing nagkatagpo. Ako, isang laruan. Joshua. Bata ngo niyan walang low pressure ngo niyan pumakaray ka. Bata walang low pressure ngo niyan. Sunod dahil daw, Oh. sa eskwelahan, Nagkusog buot. Salbatana, grabe pagkahanap kan istorya kan chismosang kulalap ni. Kompleto. Nasusog hanggang sa eskwelahan. Ngunya. Sa eskwelahan dito, Oh. nagkusog buot dapalan inisibihadong profesor Oh. na magdulok kay profesora. Oh. Pwede ngayang kita man ngayang magluwas muna maglakaw-lakaw. Oh. Ang problema, basted. Basted. Nagtugot sa profesora. Oh. Kaya sabi ng profesor, kinata ngayon duman sa tarok na nag-iiba ka. Oh. Ang problema, basted na naman. Ang timbag ni profesora. Oh. Ito kaya ngayang saro na mamatay ko, maray para sa kuya. Ay, makulugon yan. Makulugon yan. Sabi kan ko lang, Oh. Makulugon man yan. sabi kan nakadangog, Oh. aray. Chisposa man so nakadangog man. Siguro. Chismosa man so nakadangog na. Maluyan man kaya diskarte man. Dahil ko kumalisido kan diskarte niya. Kulang. Kulang. Oh. Dapat na siya magagdatulos. Oo. Ngayon nakaturo ko duman sa konsen ngayon duman sa school. Oo. O, umorder ka na sa Grab. O sa konsen na ano yan nag-deliver baga. Oo. Order ng pizza. Padeliveran mo tulos-tulos kung vacant time baga. Oo. Mapot ito, sa nga hali ini. Basta may nagpadara ngayon po. Asin, gano'n, dead ma sana dapat. Dead ma. Harap kan, sigigibo mo. Kaito. Dead ma dapat. Bago na. Automatic. De, sarili ba lang kaya? Dahil man pwedeng head-on. Dahil pwedeng may pikon. Dahil pwedeng may pikon. Dapat, diskarte yan. Kung pikon ka, dahil mangyari sa imo. Yan. Pag-abot kang klase, class, good morning. Good morning, sir. Di mag-lecture ka, pasikatan mo kay-lecture. Marayon si... habi kan mga aki, matibayon nga, sir, magturo. Oo. Tapos, susaro naman na puro friend mo man, na ngayon, medyo ngayon, matali. Ang bibarkada Joshua sa klase mo, sa matali. Oo. Tandaan mo na, Oo. ang bibarkada dyan sa mga klase mo na kick-close kan teacher o professor sa matali, aram mo kung nata. Nata. Ngayon na dahil kang pagdudahan, na paborit, tinakon mo sa kick-read na lang kao. Di, takon ang close mo, medyo ba kuman masyadong maray sa klase. Oo. Matawan mo kailang matawan mo ang kigrade na medyo lang ka. Dudahan kang may favoritismo ka, bias ka. Kaya dapat ang ka-closed mo sa mga matatali. Ne, sir. Ano yun siyo? Uling flower daw mo dumang kay madam. Di ba? Sugo. Strategy. Sugoon mo na. Diba? Oh. Tarog ka. Ipa-research mo kay Joshua sarong dakulang politiko sa Albay ang karibal sa... talaga? Talaga? Ayos, may tip digdi. Talaga? Pangyari sa Mauraro. Ngunyan.
Permi nang makulog ang buot ni Oo. Profesor. Oh. Malibong ang payo kay kapwa Profesor. Ay ingatan. Aray. Malita magkasabatan, mag-iwalaan. Di sa nang pelikunan. Di sa nang pelikunan. Kaya Di sa nang lang. pelikunan. Ha? Sports Sport lang. lang. Ang pag-ilusyon kay Diyos, magaran sugal. Ano? Gari sugal yan. Tata. May dadadaog, may nanggagana. Correct. Kung talo ka, tanggapin mo. Correct. Pero hindi ka, wag kang susoko. Talo ka nga, pero wag kang susoko. Tara gibuhon. Ilaban mo ang iyong karapatan. Kung hindi ka pansinin, hintay ng pagkakataon na pansinin ka niya. Correct. Di ba? Take it from expert. Experience is the teacher. Awin na. Sige. Joshua, goodbye. Den ka tuloy ang ururunta naman na. Masarahutan naman lamang kita kayan. Bueno. Aparam na kita. Ha? Aha. Maparam na kita po, alas 7:05 na. Sunod ng DCGB, Bareta, alas 7. Kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Asin po ang, alam nyo na kung ano yan. Ang sexing Jasmine Baloloy. Salamat, goodbye, Marinaga sa Nogabos. Smile, God is good all the time. Yaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamtan ang pangiturugan. Magbisita na sa pinakahararing sanganing BDO o BDO Net